Ateti nĩmambĩĩie kwĩvanga kwondũ wa ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ 2027 na savalĩ vayingwa kwĩvithĩla na President William Ruto na mũtongoi wa ODM Raila Odinga nĩmasakũie kũandĩkana mĩtalatala ya kũthũkũma kwa vamwe na kũthyũmũsya ũneenany'a wa myei kauta ĩũlũ wa ũtonyekanu woo kũkwatĩanĩa. Ĩĩ nĩ savalĩ ya kana kwa Raila kũlikya nyaaĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ĩtina wa ũsindwa masembanĩ make ma ũsumbĩ makinya ala wambĩĩie myakanĩ ya mũthya mũthya ya ũsumbĩ wa mũtũtia President Daniel Moi. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. Ĩvindanĩ ya kĩkungu kya ũteti mũvĩtu wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2022, President William Ruto na mũtongoi wa ODM Raila Odinga mayaĩ motanĩa mwaki yĩikonĩ yĩmwe kana kũkwatĩanĩa kĩ-mawoni ona vanini, makũnana kĩtaanĩ vate kwĩsũvana. Si alipinga hii katiba? Kama hiyo katiba ilikuwa mzuri vile anasema leo, mbona alikuwa anapinga? Alikuwa anapinga kwa nini? Kama sio unafiki, sijui unafiki ni nini. What moral authority do you have to criticize a government you sabotaged our plan of the Big Four? You created different priorities of sharing power and positions. Si mkuwe na kaheshima kidogo? Hii serikali sisi tulienda tukatafuta. Wakati imefika, nyinyi mmekuja kudoea na kunyemelea. Miaka 4 mumekaa hapo kwa hiyo serikali. Na myei kauta ĩtina wa ũnyuvani mũnene kũtwaĩwa, Ruto atw'ĩka mũsumbĩ na Raila eetĩkĩla kũsindwa kwa ĩvinda ya katano masembanĩ aa ma ũsumbĩ kavindanĩ ka ũseũvyo wa livoti ya vamwe ya ũlei na silikalĩ ya NADCO. I will be in touch with Honorable William Ruto after he's been given this report. Let me also take this opportunity to commend our former Prime Minister, the Honorable Raila Odinga, for the decision that we jointly made to make sure that we take the country on this path. Ĩseso yĩla yaatĩĩwe nĩ ũteti wa Raila wa kũkitĩa mwanya wa mwene kĩvĩla wa nzama nene ya ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AUC. Ũnyanya wa aa elĩ ũnanenevie mũno na ndũũ ĩĩ yesa ũthantha na kũkĩla mĩvaka. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele nyinyi. Sikizeni. Mkiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa baba. Na ĩtina wa Raila kwasya kĩvĩla kya AUC nũnasyokie vaa mũsyĩ na kũĩkĩĩthya kwa tene tene nũkũkwata mbau ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kĩkalonĩ kya mbee kĩnene na President William Ruto kĩitwaĩwa kũya State House, Mombasa. I'm back home here. I'm going to meet with my friends, my supporters, and I'm going to consult widely. It is again a proud moment for us to receive you back home and to engage with you as we drive the development of our country, as we engage in the nation-building exercise, and as we broaden and widen our engagement. Na yu kyumwanĩ kĩĩ Raila nũvetangie ũtee yĩsilya ya kana nũkũendeea kwĩkala nthĩnĩ wa ũlei na kũtangaasa kũthũkũma na silikalĩ kwĩsĩla wĩw'ano mũandĩkanie nĩ syama syelĩ, UDA na ODM. Wĩw'ano ũũ na ũla wĩ na ituĩ 10 wĩendekethya Raila na Ruto kũkwatĩanĩa kũthũkũmĩthya vyũ livoti yonthe ya NADCO, kũete vamwe ene nthĩ kwa wĩananu nthĩnĩ wa kĩla sekta ya ũtongoi na ũthũkũmi silikalĩnĩ, kũkony'a amũika nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa silikalĩ, kũkitĩa mwĩano wa silikalĩ sya mĩtiũko, o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya atongoi nĩmethĩwa na mĩtuo myaĩlu. The cardinal goal of the MOU is to help ease the prevailing tensions in the country, reconcile the population, alleviate their suffering, and move the country forward by addressing the critical social, political, and economic issues our people are grappling with today. While our political parties may differ in strategy, we share a common goal to build a united, secure, and prosperous Kenya. under a government that is capable, committed, and willing to ensure abundance and opportunity for all without exception. Ĩngĩ, wĩw'ano ũũ wa ODM na UDA wendekethya silikalĩ ĩnenge ndaĩa mĩatĩanĩo ya mũuo ya ene nthĩ na ĩyĩĩva mĩsyĩ ĩla ĩkũnĩkĩte nĩ muutĩa wa maandamano, kũkunĩkĩlwa kwa ũtheu mathiĩ ma nthĩ, kũkitana na ũlũsani, kũsiĩĩa wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ na kũĩmĩa aki sya kĩla mwene nthĩ na maũthasyo moo mate kũtekwa nyara nĩ silikalĩ. Raila na Ruto meweta ĩĩ ti ngwatanĩo ya kĩũteti ya syama ii ilĩ, ateo ve na mwanya wa kũseũvya ndũũ ya kĩũteti ĩvinda yũkĩte. While this memorandum does not define the formation of a political coalition between the respective political parties, its successful implementation will inform the basis of steps towards the establishment of a progressive and stable country. This memorandum of understanding is not about sharing positions or winning elections. It is about the people and the interests of Kenya. Ĩvindanĩ yĩĩ kwĩthĩĩtwe na matu ma ũnyanya wa Raila na President Ruto, ũlei wĩthĩĩtwe mwonzu vyũ, o na kũvikĩĩa vandũ va atongoi ma ũlei mbungenĩ kwĩvĩta kũvoeesya metho maũvalũku ma silikalĩ. Naona saa hii manyumba zinajengwa, stima inaunganishwa, maji imeletwa, barabara ndio hiyo inataka kujengwa. Sasa iko haja ya kupinga? Iko haja ya kupinga? Iko haja ya kupinga? Tunangojea bado kitu ya kupinga, lakini sioni ikitokea. Wĩw'ano ũũ wa ODM na silikalĩ ũinathokwa nesa nĩ syama anyanya nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio. Na o ta tene, ũndũ Raila wĩthĩĩtwe ayĩka ĩvinda yonthe ĩla wakinya thayũ silikalĩnĩ, ateti ma ũlei meweta nũvũnyanĩie ene nthĩ vanene. Raila e ngwatanĩonĩ na silikalĩ ya mũtũtya President Moi mwakanĩ wa 2008, aĩ silikalĩnĩ ya mũtũtya President Mwai Kibaki, silikalĩ yĩ nguma ya ngwatanĩo. Nthĩnĩ wa silikalĩ ya President ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta kwĩsĩla ngethi yĩ nguma ya handshake mwakanĩ wa 2018, Raila aĩ nthĩnĩ ũsumbĩnĩ ũsu, na oyu nũlikile nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, makinya ala mambĩĩie na mĩthyũmũ ya silikalĩ mpya yĩ nguma ya broad-based mwakanĩ mũvĩtu. Nothing will come out of KICC other than betrayal. Handshake or no handshake, Kasongo will go home. The question is whether to be with the Gen Zs or to be with Kasongo. That is the choice we must make. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivoti ya vilingo wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.